Паян Африка чумине пула халӑхран пуҫтарса илнӗ выльӑхшӑн укҫа тӳлеме пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, Улатӑр районӗнчи 11 ял тата Пӑрачкав районӗ инфекциллӗ пӗрремӗш зонӑна лекнӗ. Унта 3000 яхӑн сыснана тӗп тунӑ. Ҫак ӗҫ мӗнле пурнӑҫланни тата инфекцие пӗтересси пирки Чуварлей ялӗнчи карантин постӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Африка чумипе кӗрешме республикӑра 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫан пысӑк пайӗ ҫынсенчен пуҫтарса илнӗ какайпа выльӑхшӑн тӳлеме кайӗ. Паянхи кун ӗнтӗ ҫак пӗрремӗш хӑрушлӑх зонине кӗрекен икӗ районта, ҫак Пӑрачкав районӗнче тата Улатӑр районӗсенче ҫак кил хуҫалӑхсенчен сысна пуҫӗсене изыма туса пӗтернӗ тесе каламалла. Улатӑр районӗнче 730 пуҫран 313 пуҫне паянхи кун илсе кайнӑ. Пӑрачкав районӗнче 3000 ытларах пуҫран 2500 пуҫ ытларах. Енчен те пытарса хӑварнисем пулсан, паянхи кун звонить туса ямалла горячей линии телефонӗсем паянхи пурсем, вара район специалистсем, ветеринарсем пырса илсе кайӗҫ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевпе дезинфекци пункчӗсенче какая туртса илсессӗн вара пӗр пус та илеймӗн. Ыттисене кашни килограмшӑн 146 тенкӗ парӗҫ. Ҫак лару-тӑрупа хӑш-пӗр усламҫӑ усӑ курма пӑхать. Икӗ районта та сысна ашӗ хакланнӑ. Кун пирки монополипе кӗрешекен службӑна пӗлтернӗ. Ял хуҫалӑх тата экономика министерствисем ҫитес вӑхӑтра суту-илӳ вырӑнӗсенче тӗрӗслевсем ирттерӗҫ. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх шутне те чакармӗҫ. Кам сыснана сӗне сдавать тунӑ ӗнтӗ, килте те выльӑх-чӗрлӗхсӗр пурӑнаймастпӑр эпир. Ҫавӑнпа вӗсене йӳнӗ хакпа ҫак пӑрусем или сурӑхсем, или ытти мӗнле те пулсан выльӑх-чӗрлӗх илсе килсе пама заявкӑсем пуҫтарса кашни килтен пуҫтарса ӗнтӗ камран илсе кайнӑ сыснасене ҫитес вӑхӑтра ҫак выльӑхпа вӗсене тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Африка чумипе кӗрешме хутшӑннӑ ҫынсене тав турӗ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкмелле мар, ҫакӑ тӗп тӗллев, пӗтӗмлетрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.